Apay, akastoy ti biyang. Agrorotap ti parikot. Apay nga uray anya ti aramidak. Diyak makasapol iti solusyon. Apay, nagsipgat ti aglawlaw para kanyak. Kaano asumingising ti init? Tapno lumawag kumamot ti dana at altaluntunag. Tapno lumawag ti lubong ko. Apay, naatap kanyak tinapintas agasat. Mapili ka di, tirumbang agbyag, itinasayat, ti pagpayan, tiragsak. Tao akmat, gam apay, mailidlidingak. Apay! Napno ti lubong iti parikot. Agluplupyas met ti solusyon. Tunggal luwa a manakanak at daipos na apagkaak. Iti kada sumangbay arabii at da sumaruno aban nawak. Ket iti tunggal pan na kay dugmam no tangaden tayo ti langit at dalatta na bisked at akyag akada tayo ket mangbatak. Dagiti tugod iti dana ti biyag. Don't forget to like and share and subscribe to this YouTube channel and hit the bell button. Naimbag nga orasyo amin gagayan. Di pakasaritaan nga intay ikan biag ita, kat impatulod ti pagayam, anag pailingad itinagan alari, nga iti agdama kat ada ijay Singapore. Kastoy man ti kunana. Dear Manang Emmy, lari kumalatan ti iyawag mo kanyak. Maipatpatangatang payla idi iti radyo daytoy a drama, kayat kun nga ibinglay ti padas ko. Ngam tirigat na, jak amo idi ti pangipatuludak iti surat ko. Ta saan pay matla nga uso idi ti cellphone wenno email address. Maladingi tanakmat, idi nagbakasyon kami dita Pilipinas, taon 2017. Tawan gayaman daytoy a drama iti kadenggan mi nga istasyon ti radyo. Isu nga idi adda nang ibaga kanyak, maipapan iti daytoy a YouTube channel. In search ko adagos, ket nabang aranak pay idi nangeg ko daytoy a drama. Panagriknak ket nagsubliak idi kabambanwagak. Gapo iti pan nakangeg kumanen iti programa nga indakdakkelak. Jak nga ruden nagpangadwa manang, ket impatulod kumat ti pakasaritaak, anam na maek asapay lakuma, tama kaibinglay met iti liwliwa ken adal kadagiti dumdumngeg, nang runa kadagiti padak nga adda ditoy balasyo taaw, akin kinniten ti homesickness.
Ay sus, maladawak sa mata ni pagkadalan. Kada kayo titulong para iti anak ko. Isong awan karbangan nyo amang uyaw kan bang tagibasit kan kuana. Makiap-apan sa mat ni nanay. Nangong na nga awan basot ti anak ko. Ispasan Bumangin ang ako. mga uyawan nyo. Amok na niya ti mapaspasamak. Kano asino ti kasubang ni nanang. Di mo latan ikaskaso no anyaman tinangag mo, Lari, anak ko. Nanang? Maan kakit din. Tama nga numala daw ka iti pagadalan. Ay, Lari, saan aron ba nga agsinsin na ay kakit din ti tasangwanan ti grasya? Kit-kita umot anak kadasaran ti makandi talamisaan anak ko. Saan aron ba nga agsinsin na ay kakit di dita? ha? Pasensya ka nanang. Adda lang amin. Ay, Adda ti? Anya day ta anak ko. Apay aday mo ituloy nga ibaga. awan nanang. Bye-bye yun. Ay na, sika talaga. Umay ka man. Ipatpatag ka unay anak ko. Kat ikarik nga aramidak ti amin para kan ka. Patpatgan ka unay anak ko. Nauyong ni nanang mo anya, Lari. Saan Nagsingpat tupay ni nanang. Saan nakngaungungtan? Nauyong ni nanang mo. Imbagak lang aro na sana nauyong ni nanang. Isunti kasingpatan nga ina. Di mo amuti bagpagam. Kasano ko mangagbalin ang nasingpat ni nanang mo? Kat kanayon ang makiapa? Ha? Anya ti kaya't mo asawan, Pam? Kanayon ang makiapa ni nanang mo. Nagaduti ka apa na. Aduti ka ginura na. Saan naman nakiapa ni nanang? Wow, saan mo nga'y sakit ni nanang mo, Lari? Talaga aman nakiapa ni nanang mo. Mapanagnagak dayta. Saan ka mataman nakiapa? Saan ka din, nanang? Ha? Apaya ka sa ti pagbagam, anak ko. Ibagbagada nga mi naman nakiapa ka kano? Ado kano ti kaginuram? Lari, anak ko. Diyak kaya't ti aglibakan ka. Aklunak aman nakiapa ah. Ha? Ngamgapo dayta itinalabas a panagayat ko kan ka, anak ko. Iso ang mairubo akno kwa. Nanang? No siya lang ti pagchichismisan da, awan anyaman na kanyak. Kabailak nga irusok ti amin nga ibagada maipapan kanyak. Uray ikuspildak, awan anyaman na. Ngam no iraman dakan, sabalin asaritaan dayta, anak ko. Ha? Ano ti kaya't mo asawan, nanang? Sana balin asyak ti pagsasaritaan da, Lari. Ibagada no anyaman ti kayat da nga ibaga, maipapan kanyak. Ngam no ti maipapanan iti kinataong ti pagpiestaan da pagsasaritaan. Sabalin asaritaan dayta kunakmat. Nakasagana ak amakipin natay no maipapankan ka, anak ko. Awan apulos ti kabutan ko. Ididamo, jak maawatan ti kayat asawan ti inak manang Emmy. Mas daawak no apay asang kaibagana, ano siya kun ti mapagsasaritaan, wenno tupiko dagiti kalugaran mi,
nga awanan ti amuda nga aramiden no saan at ti agchismis. Talaga nga iyapanak kanon. Tiga po na ngamin, ti kinaawan ti amak, manang. Ididamo, kaslaawan mo ti anyaman na kanyak, nga awan ti nabangunak nga amak. Ngam idi adda akon iti maudi atukad ti high school, nang rugimutten asapulak ni tatang ko. Itaman pa yung nagdamag ka may papaniti day taabanag, anak ko. Kaya't ko lang nga maamuan kayan ni tatang ko, nanang. Ha? Oh, apedi kag taga rin, nanang. Apedi may baga kanyak no sa dinotayan ni tatang ko. Lari anak, pangaasim. Saan mon asapulan ti amam? Ha? Ngam apay, nanang. Itian niya aga po. Adakar ba nga kamang sapul ko ni tatang, saan ka di? Anak, Pangasim kay bagam kanyak no sa dinotayan ni tatang ko, nanang. Kaya't ko maamuan ti may papankan ko na. No, kasta di kuna ni nanang mo. Rumbang lang araumam, apok. Lolo? Sana rumbang ngagpilit ka, Lari. No, kaya't ni nanang mo ngagtalinaid a palimad kan ka ti amin. Iso ti masurot. Iti kasta ti norte sa uyo. Madlaw nga daam mo yung may papaniti amak, lolo. Lari, apok. Apaya diyo kahit nga ibaga kanyak tipod no, may papaniti amak, lolo. Itan niya aga po. Kaputa kaya't ko protektaran direk na ti inam, apok. Anya? Tilatan inak? Kanayin latan ni nanang di kaya tiyo protektaran? Siyak, saan dak ka di apang panunutin, lolo? Lari, At damat riknak, lolo. Masaksakitanak tong galawagan da kiti bastardo. Wano batak ti kawayan. Numapiasan nyo kahit nga ibaga kanyak tipod no. ulitek. Numamwam man tipod no. Kasayaatan no ti inam ti pagtaudan na. Saan ka tasyak? Sapay la ko mata maawatam dayta, apo. Malaman apok, agawid kan, tamangan odan ijay balayo ni nanang mo. Tsak kaya tagawid, lola. Anay, apa yun? Numabalin ko malola. Maturugak pa lang dito'y balayo ko ni lolo. Ay naapok, sigurado ang madanagan ti inam do saan kang agawid. Naimbag kumano nagpakada kaken ko ana. Lola? Apok, tandaanam na ito'y nga ibagaken ka. Noan niya man ti mapaspasamak kita. Sigurado ang malawlawagan tumatlaang. Patyanak kuma, apok. Lari anak, pangaasim ko matamangan kan. Lumami isan ti makan. Sana ko namangan, nanang. Idalimanot yung dagiti makan ngayon sa gana yung. Papapasan na ka di, Lari? Di mo kaya timangan? Tapno mapapasan nak? Gaputa jak ibagbagakan ka ti kayat mo amaamuan? Kasta ka di? No ibaga kawin. Ibagayo ka din tipod no, nanang. Anya,
Apay ngamin na diyo'y baga kanyak tagpaiso, nanang. Apay diyo'y baga kanyak ti maipapanitamak. Gaputa saanan arumbang amaamwam ti maipapankan kwa na. Kat ano saklatan ti maawagan iti bastardo? Wano batak ti kawayan? Kasta ka di, nanang. Ha? Sino ti mangibagbagakan ka iti kasta? Ibagam kanyak, taitamot laeng. Apamida? Kasta ka di? Lari, Kasta ka di, ha, nanang? Apam dagiti mga ibang baga bastardoak. Asyakit batak ti kawayan. Kalpasan na. Pamadyan na kasaan ka man nakiapa. Kasta ka di ti pagwadan ngayon na, nanang. pangaasim, tasan mo a questionaran ti panagbalin ko nga inakan ka, Lari. Tasan mo nga amunoan niya ti insakripisyo. Tapno ang balinak lang nga nasaya at ngay na. Pangaasim ko ba? Nas naawak iti kasjay nga imbaga kanyak ni nanang ko, nanang Emmy. Ngamjak ingkas kaso, katrimming bawlat tatigagar ko amang sapol iti amak. Gapo iti dayta, nagbalinak asukir. Masansan idi asa anak asumrek iti pagadalan, nga uray no graduating akon iti high school. Kat nasumok kumeten, tinaginom iti arak. Ngam ni nanang, di nakpulos inungtan, wano binaybayan. Nakarkaro ket di at tinarabay nak. Ngam di namutlat ta imbaga kanyak, ti kayat ko amaamuan. Unayan di kastengar aramidem iti bagim, Lari. Anyat mapaspasamak ken kaya anak ko. Apay akastoy matunter aramidem. Batandak! Sandak! Ngayon naman! May bayandak latan! Sa anak to matlang! Anapatag ka na kayo! Sa sanda kong ngigas kaso! Panawan daklatan dinoy! Saan? Saan ka panawan, anak ko? Asikasuan ka. Syakti inam. Katrumbang laeng nga asikasuan ka. Matitikas tangar aramido, mapok. Agtutubo ka pailaan. 16 lang titawan mo ngam naglaing kan nga ginom. Tirigat na. Saan ka kanupay na sumsumrag iti pagadalan? Kasanupay nga agturpos ka iti high school ngay. Oray sa anak ko nagtorpos, lolo. Anya? Di ka di masayangan iti sakripisyo kan kati inam? Di mo ka di mapanunot ti rigat na amang mangged, tapno maipaay na lang ti amin akayat mo? Saan nga amin akayat ko katimpay na, lolo? Amuyo dayta. Lari, No kayat na ngailindag ko ti biyag ko. Rumbang lang ngagpudno kanyak. Ibaga na kanyak ti kayat ko amamuan. Nasaya ata nakariingkan. Ha? Ala, agrobot ka. Adda pa pananta. Sa dino?
Maamwam tumatlaang. Alan, ingkagrubwatan. Masapul a masapata. Ta medyo adayo ti papananta. Apay nga data dito pagbaludan. Kaya't mo amaamuan ti maipapan iti amam. Saan ka di? Ha? Di mo't papapasan, nak. Gaputadyak kayat nga ibagakan ka ti maipapan iti amam. Pues, maamuam itanti amin, maipapan kwa na. Anya? No adda dito iti amak. Kaya ta sa hunday ta, nakabalod dito eh. May isa da ito'y amakagapo. No apay ajak kayat amaamuam ti amin. Ngam gapo ta ti bagimatan amis mo ti dadadaalam gapo iti palimod ajak kayat nga ibagakan ka. Kasayaatan no maamuamon ti pudno. Nanang? Dayta balikas. Nabayag adinak inawagan iti kastalari. Gapo iti panang papapas mo kanyak. Ha? Imbagakon kan kay di pailaang. Nakasagana ak ang mga rabid iti amin para kan ka, anak ko. No kasapulan nga ibuwis ko tibiyag ko para kan ka, aramidak. Gapo tay patpatag ka nga anak ko. Ngamnusi ka na mismo di mang dadaal iti bagim. Gapo iti panang papapas mo kanyak. Diyak ka maalan nga ang klunan dayta. Isong agsagana ka. Taitamot lang. Masungbatan ti saludsun mo. Maamuamon ti amin. Aglalaok tiriknak, idiadda kami iti daydi apagbaludan manang Emmy. Idi umayan ti amak, pinanawan na kami ni nanang. Diyak amono kayat na makapagsolo kami nga agsarita, wano talaga adi na kayat amakita ti amak. Ngem na amwak ti amin apaman ang nagsango kami kanitatang ko. Ado tinaamwak iti ipapan mi iti dayjay apagbaludan, apinasingkadan amin kanyak ni lolo. Rinamos gayam ti amak ti inak, idi adda ni nanang iti dayjay lugar. Katsyak tinagbalin abunga na. Nadadaal ti amin nga arapaap ti inak, gapu iti inaramid kankwana ti amak. Inlaksid pa'y ida dagiti kakabagyanda. Gaputa saan at tinungpal ni nanang ti kayat daidi nga iregregnak. Tapno saan da kano a maibabain. Narignak idi tinakaro a panagbain ko iti bagik. Apaman a naamwak ti amin, manang Emmy. Kat naawata kon ni nanang ko. Dita na amiris ko arumbang lagayam nga ipanakkel ko ti inak. Tano di na inalimon ti amin apan nakaibabain a napasaran na idi. Sa anak ko mamot a naitao, katjak na si Ryan ti lubong. Iti pa nang isublik iti sigud asyak, kan asam ko nga agadal, nagbaligi ak manang. Kat siyempre, babaenday ta iti tulong kan sakripisyo ni nanang ko. Aging ga idi pinanggap ko tinagabrod, nakasuporta lata ni nanang kanyak. Iso nga idi nakaipundarak iti sanikwa, kan nagpamilyaak dito'y Singapore.
Inalak mo ten dito'y ni nanang. Nang runa, taawan mo ten day di lolo ken lolak. Daytoy ti pakasaritaak, ket agyamanak iti panangiyornosyo. To'y pagayam mo, Lari. Pagayam a Lari, agyamanak metken ka, iti di mo panagdwa-dwa a panangisalaysay iti padas mo. Ken agyamanak idi pinatgam ti kiddaw miken ka, nga iyuray tayo iti aldaw dagiti ina, ti pannakaidrama daytoy a pakasaritaam. Agpayso ngamin a makapaladdaang ti padas ti inam, ken ti pakasaritaan nyo adwa, ngem napnoan met iti adal ken inspirasyon para iti dadduma, nang runa dagiti nakapasar, iti kas iti napasaran ti inam. Saan arabak ti trauma asagrapen dagiti mamulestya pagayam ko. Ket dayawag ti inam, gapu iti kinatibkar na. Iso ama iyan natup unay daytoy insalaysay mo, para iti aldaw dagiti silaw ti pagtaengan. Kadagiti ina, nanang, mami, mama, mother, inang, mamang, mudra, wenno anyapay nga awag kada kayo dagiti annakyo. Happy Mother's Day kada kayo amin. Alakastan pagayam alari, ket agyamanak iti panangibinglay mo iti padas mo, dito'y programa tayo. Dagiti tugon, iti dana, ti biyag. Mapunas dito'y lagi dagiti naglaban